Поют все, у кого есть рот. Шӑмӑт савӑнӑҫ-ҫке манӑн чун килет паян вара тӗссӗмпе кайӑк пула. Аташарӑм ҫӳреме, ҫавӑртарӑм хӗрсене, ларинпе Саша ярап теприне. Манӑн ҫывӑх юлташсем, пурте чунта ачасем, камсене хирӗҫ чаршавсӑр тӑрса юлать. Ларинте манран юлать, пӗрле туслӑ савӑнать, эсӗ ҫак тавӑнра юрлараш вӑрманпала. Ташлар, юрлар, выльӑр пулар, Фатима кӑмӑл пулӑнаран. Тӑвансем, юлташсем, хӗрӗсем, эрнере ҫичӗ кун савӑнар савӑн. Ну что ж, давайте немножко пошумим. Халӑхра туссиласем, кӑмӑлсем аван-и? Громче, громче, громче. Не-не-не, так только Сергей Репелеву аплодируют. Веселее, друзья. Давай. Выльӑр пулар. На расслабоне. Пирӗн кукашшӗ кӑмӑлпа ҫамрӑксем пӗлмеҫҫӗ тунсӑхлама. Пӗр-пӗринпе машинисем ҫапах пыраҫҫӗ. Килсем сассине, юррине, килӗччӗр пӗлем ҫут тӗнче, шуҫӑм киличчен сиксе ташланине. Хисеплесе сирӗн пурне туслӑ савӑрма, манса кайрӗҫ пирки паян канмалли. Ташлар, юрлар, выльӑр пулар, Фатима кӑмӑл тулӑнаран. Тӑвансем, юлташсем, хӗрӗсем, эрнере ҫичӗ кун савӑнар. Ташлар, юрлар, выльӑр пулар, Фатима кӑмӑл тулӑнаран. Тӑвансем, юлташсем, хӗрӗсем, эрнере ҫичӗ кун савӑнар шӑматкун. Когда вот хӗрсем нумай или каччӑсем? Хӗрсем, тепӗр хут. Вот не хватает вашей энергии, девушки. Ой, аптрамаслӑха, молодец. Ну что ж, мама, пурте пӗрле. Салагая ташши, салагая ташши мар. Опа, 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 галапала. Никама та нимте туман шӑпа саламалла. Опыта сигиле, пуле, микушиле. Эпир тепре ҫӗнӗ туса кучили. Ташлар, юрлар, выльӑр пулар, Фатима кӑмӑл тулӑнаран. Тӑвансем, юлташсем, хӗрӗсем, савӑнма пӗлсен.